Okupatsirani nkhanizi ndine chisomo nyoyenda poyamba mitu yake. Amalawi ambiri ati chaka chino sasangalala monga kale pa Krismasi chifukwa chakukwera kwa mitengo ya katundu. President Chakwera wakhululukira akaidi 22 pokondwerera Krismasi chaka chino. Apolisi apempha anthu kuti ayike patsogolo chitetezo cha ana mnyengo ya chikondwereroyi chaka chino. Ndipo anthu omwe alandira ndalama zamtukula pa khomo awalangiza kuti azigwiritse ntchito mosamala. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Kukwera kwa mitengo ya zinthu zofunika pamoyo akuti ndi vuto lalikulu lomwe lakhudza anthu ambiri mdziko muno, zomwe zachititsa kuti chikondwerero cha Krismasi cha chaka chino chisakhale chosangalatsa. Anthu osiyanasiyana omwe alankhula ndi Zodiac mu mzinda wa Lilongwe ati Krismasi ya chaka chino sikhala yosangalatsa monga momwe zimakhalira zaka zapitazo chifukwa chakukwera mitengo ya zinthu. Mtolankhani wathu Winnie Loembe anayankhula ndi ena mwa anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe. Ine zinanga ndi Esther Galima. Makam 47 mu sector 1. Pamene mukutagula tomato, ndiwo, ndikampunga kuti kadyerero Christmas. Ndakula kwandike chindi mmene pano zinthu zavutira ndalama ivuta kupeza plus mpunga unadula tangula kakota. Kudula wake udula motani. Kungatu pano unafika wanike 2800. Umayambira 24 umalekera 2800. Ukangana zipangizo zinazo. Zipangizo zinazo monga ngati mafuta ophikira ndi anadulanso. Mwagula zinthu zochuluka bwanji mjumbo mmene? Tangukula kawanike chipa mpunga. Ndi mazira polo kuti mwina lero lokha kuti kadyeko bwino. Bwanji koma magula zinthu zochepa usagula nkhuku bwanji. Kamera basi mwana udadi okulawo akusowa. Inu koma mukono kuti ndifika chani okugula akusowa. Amati chabwino komandalama yokulira alibe. Inu mukono kuti ndifika chani anthu alibe ndalama pakadali pano. Pena kusinga sauziwa mandalama tuone kuti anthu zavuta zoti inu chabwino koma akati kokula komandalama yokulira alibe. Inu koma mukono kuti ndifika chani mwina business sikuyenda bwino tsiku la lero lokhala la Christmas. Ndikuona ngati kwambiri facha kuvuta kwa ndalama. Ndikuona kuti ndalama ikuvuta kwambiri. Chifukwa mwina tizokuvuta soti izi. Mina mukona mvisi mozo mekakamira kuti ndikagulisa. Masiku ano mukaoda zumatenga masiku angati kuti mugulitse? Uzimakutengera kuti ukaoda mabisi tingeze ngati mwina kaoda mabisi 10. Ngwemu jera amaika siku mozi. Roba patro wiki. Nezo mambaka smart patisa kusubira basi. Neka nauda 10 pakatawiki tumazoya tauda 13. Padakali pano President Lazarus Chakwera wakhululukira akaidi 22 pokondwerera chuti cha Christmas ndi chaka chino. Izi zadziwika kudzera mukalata yomwe watulutsa ndi mlembi wamkulu mu nduna wa chitetezo cha mdziko Dr. Stephen Kayuni. Tili ndi ripoti la Malawi News Agency mana. Muthenga omwe boma latulutsa, mtsogoleri wa dziko lino wakhululukira akaidiwa pogwiritsa ntchito mphamvu zomwe lamulo lalikulu la dziko lino komanso lamulo loyendetsera ndende limamupatsa. Kalatayi yati kukhululukira akaidiku kwachitika motsatira ndondomeko zokhululukira akaidi komanso mwaonetsa khalidwe labwino. Kalatayi yatinso akaidi omwe awakhululukirawa ndi omwe akhala ku ndende kwa theka la nthawi yomwe amayenera kukhalira ku ndendeku, omwe akudwala, achikulire komanso amayi omwe anali limodzi ndi ana awo. Mtsogoleriyu walamulanso kuti akaidi ena awachotsere miyezi 6 ku nthawi yomwe amayenera kukhalira ku ndendeku ngati mbali imodzi yokondwerera chuti cha Krismasi komanso kuchepetsa chiwerengero cha akaidi mndende. Pakadali pano President Lazarus Chakwera ndi atsogoleri ena andale afunira Malawi chisangalalo cha Christmas komanso chisangalalo cha New Year chopambana. Mawu ake a President Chakwera wapempha Amalawi kuti alole Yesu Khristu kukhala wolamulira moyo wawo. Atsogoleri akale a Peter Mutharika ndi Abakili Muluzi aperekanso uthenga wawo mafuno abwino kwa Amalawi kuwapempha kuti akondwerere mosamala. Apolisi kumzuzu apempha anthu kuti ayike patsogolo chitetezo cha ana nthawi ya chikondwereroyi chifukwa nthawi imeneyi ana ambiri
amatha kugwiritsa ntchito molakwika ndi kuwazunza. Assistant Commissioner Doni Chionda wati nthawiyi ana ena amatha kuyamba mchitidwe monga kuba komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo ndi mowa, zomwe makolo akuyenera kupewa. Towera Katswiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Assistant Commissioner wa Polisi Doni Chionda ati nthawi ya chikondwerero cha Christmas komanso chaka chatsopano ana ambiri amatenga nawo mchitidwe wa umbava ndi umbanda komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo ndi mowa. Achionda omwe amayankhula kuzolozolo ati mavuto ngati awa akhoza kutha misonkhano ngati iyi ikapitirira. Nthawi ine imakhala yopsa kwambiri kwa ana chifukwa nthawi amatha kutengeka amapezeka kuti mwina anthu akayamba zogonana adakhala chipere komanso mwina akutenga madragi ngati kumwa mowa olo mankhwala ena ozunguza bongo potenga kuti nyengo yachisangalalo monga anaso amene amachimvera kuti afuna kuti tatetezi tapase upangiro kapena chitetezo chokwanira. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu wa zamaphunziro pa sukulu ya sekondari ya Zolozolo Awezi Nyondo wayamikira maphunzirowa ponena kuti ndi othandizira kuchepetsa mchitidwe osiyira sukulu pa njira komanso kutenga mimba zosakonzekera. Community it's full of zochitika zake ndi zaziwawa kwambiri chifukwa kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo sinkhani mu community imeneyo ndiye kupanga handu ana ochokera mu community yoteroyi kumakhala kovuta. So zilinganizo zimenezozo zimathandiza kuti at least ana khalidwe lawo lizikhala losinthika. Antheze Mukamanga yemwe ndi wamkulu wa ntchito ya umoza ku St. John of God wati maphunziro ngati awa athandizira kuteteza ana poonetsetsa kuti malo omwe akukhala ndi otetezeka komanso kuti akhale ndi umoyo wabwino pomwe akulowa mchaka chatsopano. So tinaona kuti ndichofunikira kuti pamene tikuyandikira nyengo ya Christmas, pamene tikulowa nyengo ya New Year, tiakumbuse kuti ndi udindo wawo kuti asalowerere muzinthu zoti zitha kuononga moyo wawo. Polisi ya Zolozolo yomwe ili pansi pa polisi ya Mzuzu ndi thandizo lochokera ku bungwe la Plan anachita msonkhano ofuna kudziwitsa anthu za mmene angatetezere ana nthawi ya Christmas komanso chikondwerero cha chaka chatsopano. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Towera Katswiri. Makolo mdziko muno awapempha kuti apitirize kuyang'anira ndi kusamalira ana awo mwachidwi pa nthawi ino yomwe ali pa tchuthi cha sukulu ati chifukwa kupanda kutero ana akhoza kuyamba khalidwe loyipa. Irene Cement yomwe ndi mkazi wamkulu wa polisi ya bwalo la ndege la Kia ku Lilongwe ati makolo mu nyengo ino ayenera kulimbikitsa ana awo kuwerenga komanso kuyendera anzawo ndi achibale omwe sakumana nawo nthawi ya sukulu. Asimenti amalankhula kwa atolankhani pa phwando la chikondwerero cha Christmas ndi chaka chatsopano lomwe polisi ya Kia inakonzera ana omwe makolo awo kapena owayang'anira amagwira ntchito ku polisi. Phwando ililitu tinalikoza ndi cholinga chonena kuti pa nthawi imeneyi imene tikukumbukira kubadwa kwa Mbuye wathu Yesu Khristu, ana athu akhale pamodzi, achezerane, adziwane, asangalale limodzi. Kufunikira kwaketu kobwera pamodzi ndikonena kuti anawa akakhala pamodzi chonchi amatha kudziwana wina ndi mnzake. Mwina amangoonana patali koma akakhala limodzi chonchi amatha kumudziwa kuti uyo ndi wakuti uja, komanso amatha kuphunzitsana zinthu zosiyana-siyana. Monga mudziwana akakhala pagulu amakhala ndi zochitikaso tosiyana-siyana. Kumapezeka kuti mwana wina mwina watengerako china chake kuchokera kwa nzake. Kaya ndi khalidwe limene mwina ngati amapanga misbehave ku nyumba, amapezeka kuti akakhala pagulu paja amatha kuzoti kukhala kwabwino ndikuku kumene akukhala uyo osati kumene ndimakhala ine kuja. Malangizo anga ati ine kwa ana awa ndionena kuti akhale ana abwino munyengo ino imene tili munyengo ya zisangalalo pomwe tikukumbukira kubadwa kwa Mbuye wathu Yesu Khristu, komanso tikumaliza chaka tukalowa chaka china cha nyuwani. Akhale ana abwino ali pa holiday, atsekera sukulu zawo, ali mmakomo, apitirize khalidwe lawo labwino limene amachita. Mmodzi wa ana omwe anali pamwambowu alangiza ana anzake kuti athe kukhala olemekeza makolo pozindikira chiphunzitso cha Yesu Khristu. Christmas ndi chikondwerero chomwe timakondwerera tsiku lomwe Yesu Khristu anabadwa. Ngalangize moti aziwerenga koso pang'ono kwina kwaku akunjoya Christmas, azipita so ku church.
asamapange makhalidwe oyipa ngati okumwa mowa katswiri wa zachuma wachenjeza kuti dziko lino lili pa chiopsezo cholephera kufikira mlingo wa zokolola zomwe linatumiza kunja chifukwa cha ng'amba yomwe yakhudza ntchito za ulimi mdziko lino. a Arthur Ngwende ati kupitirira kwa kutentha ndi ng'amba kukolezera chiopsezo choti dziko lino likhale ndi zokolola zochepa zomwe ziyike pa chiopsezo chuma cha dziko. Koma katswiri wa zaulimi a Horace Phiri atsutsana ndi mawuwa ponena kuti nthawi idakalipo kuti dziko lino lichite bwino pa ulimi chifukwa mvula idakali. Imon Pirengu walemba ripoti ili. katswiri pa chuma a Arthur Ngwende wati mavuto akusintha kwa nyengo maka ng'amba yomwe ikukhudzabe dziko lino asokoneza ntchito za chuma. Angwende ati chidwi chomwe dziko lino lili nacho chowonjezera katundu yomwe limagulitsa m'mayiko ena maka zokolola ndi zomwe zingakhudzike kwambiri. kulimbikitsa ulimi wanthirira 2 ndikulimbikitsanso kugwiritsa ntchito tekinoloji kapena mapira amabomu kuti tizidzione kuti tsiku lokukwamvula ndilili. Ulimi wanthirira uzipangitsa kuti tizikhala ndi malo madzi nthawi imwe tikuafuna choncho kuti ngati isowa nyengo kapena mvula ikuletsereka kubwera mu nthawi yake tizikhalabe ndi madzi ambiri. Komatu katswiri pa zaulimi a Horace Phiri ati kupenekera motero kwachitika mwachangu. Kuno nkumayambiriro kwa nyengo yolima kapena ndinena kuti nyengo ya mvula singakhale chanzeru kuti mwina tide nkhawa kwambiri koma mwina pamene pavuta kambewu zaoma kumene mpofunika ndithu kudzala kubwereza ndikukhulupirira kuti zovuta zimene zingagwe ndi kusayamba bwino kwa mvula chaka chino zitha kuchepa. Kwa zaka zochuluka tsopano dziko lino lakhala likulephera kukwaniritsa migwirizano yomwe yakhala ikuchita ndi mayiko ena kuti lizitumiza zokolola monga ndolo ndi zina kamba kuti sizipezeka mokwanira mdziko lino zomwenso zikukhudza kupezeka kwa ndalama zakunja. Mbuyo mu dziko lino linachita mgwirizano otere ndi dziko la India komanso South Sudan. M'malo mwa Zodiac Kulilongwe ndine Imon Piringu. Ofesi ya ADMAC kumzuzu yapempha kuti pakhale mgwirizano pakati pa akufuna kwabwino pothandiza ana amasiye ndi ana ovutika m'njira zina mdziko muno. Polankhulapo pomwe amapereka thandizo ku malo osunga ana Gospel Link Mzuzu Crisis Nursery ndi Family Center, oyang'anira ADMAC ya mzuzu a Rashid Mpenganjira wati thandizo ngati limeneli ndilofunika kwambiri pa thanzi ndi chitukuko cha ana ovutika. Ndipo mmodzi wa akuluakulu amalowa a Bertha Ngoma athokoza ADMAC kamba kathandizoli koma ati nkofunika kuonjezera thandizo chifukwa ana ndi ochuluka. Toera katswiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Tikupatsirani ripoti imenelo mu nkhani zathu zotsatira mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndine Chisomo Nyoenda tili ndi zambiri nkhani omwe. Fellow Malawians, as we celebrate this holy season, let us reflect on the powerful words of Isaiah chapter 9, verse 6. For to us a child is born, and to us a son is given, and the government will be on his shoulders. And he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. These words remind us that the birth of Jesus Christ was God's ultimate gift to humanity, a gift of hope, love, and renewal. This Christmas, I urge us to embrace the true meaning of this season. Let us come together as one nation, setting aside divisions or religion, politics, and tribe. This is a time to rebuild trust, restore broken families, and strengthen the bonds of our communities through forgiveness and love. Christmas also calls us to remember the depth of God's love. He gave His only Son to bring salvation to the world. That love reminds us of our responsibility to reflect Christ's compassion and generosity in our daily lives. This is the season to give, not just material gifts, but the gifts of kindness, grace, and support, to reach out to the poor,
the lonely, and the brokenhearted in giving. In doing so, we embrace them with the love of Christ and live out the true spirit of Christmas. As a nation, we are at a crossroads where unity and healing are needed more than ever. Let us use this season to renew our commitment to each other, to strengthen our faith, and to seek God's guidance for our families and our country. The birth of Christ teaches us that even in the darkest times, God's light shines brightest. May we, as Malawians, draw closer to God and to one another, striving together to build a nation of peace, love, and opportunity. Let this Christmas be a reminder that love, unity, and generosity are not just seasonal, but values we should carry throughout the year. As we reflect on Christ's sacrifice, may we commit to being instruments of his peace, bringing hope where there's despair and joy where there's sorrow. From my family to yours, wish all Malawians a blessed and joyous Christmas. May the peace of Christ reign in your hearts and homes. And may this season inspire us to work together for a brighter and more united Malawi. God bless you all. My wife and I wish you a Merry Christmas and a prosperous 2025. Abale ino, nthawi yoti muzipumula pa nyumba, musamavutikenso ndi udzudzu. Our natural body spray repellent delivers 8 hours of unbeatable protection against pesky mosquitoes and biting insects. Stay bite-free and enjoy every moment of your evening with our trusted formula. Easy to spray on, affordable, smells pleasant, no DEET, no more scratching and itching. Great for babies over 6 months and anyone with sensitive skin. Get yourself a couple of bottles today to guarantee amazing sleep, mosquito bite-free. Very Safe creates a natural and protective solution for malaria and tropical diseases for the whole family. takulandiraninso tionenso mitu ya nkhanizi. amalawi ambiri ati chaka chino sasangalala monga kale pa khrisimasi chifukwa chakukwera kwa mitengo ya katundu. President Chakwera wakhululukira akaidi 22 pokondwerera khrisimasi chaka chino. Apolisi apempha anthu kuti ayike patsogolo chitetezo cha ana mnyengo ya chikondwereroyi chaka chino, ndipo anthu omwe alandira ndalama za mtukula pa khomo awalangiza kuti azigwiritse ntchito mosamala. Kupitirira ndi nkhani zathu, msika ya boma ya Nkhatabelero yadzadza ndi anthu omwe akupindula mndondomeko ya mtukula pa khomo potsatira ndalama zomwe alandira dzulo. DC wa bomali a Roger Snewa walimbikitsa anthuwa kuti agwiritse ntchito ndalamazi mosamala pogula zinthu zomwe zingawathandize kwa nthawi yayitali. Norbert Mzembe ali ndi ripoti. Potsindika za cholinga cha programu ya mtukula pa khomo kutukula miyoyo ya anthu ovutikitsitsa, DC wa boma la Nkhatabelero Roger Snewa ati opindula mpulogalamuyi akuyeneranso kudya zakudya zakhwasukhwasu monga nyama. Choncho pa tsiku la lero la Krismasi akuyenera kugula zakudyazi pogwiritsa ntchito ndalama za mtukula pa khomo zomwe analandira ku Kajirirwe ndi Kanyazuka mdera la mfumu Thula dzulo. Kumbuyo kuti makhadi kutsindika mauthenga ndithu akagwiritsidwa ntchito ka ndalama za mtukula pa khomo. Koma lerolo tete mafuna tingowa masulako kunena kuti AI kukhala ngati tsiku la chisangalalo. Mwina ka ndalama kamene apezaka akaonesese kuti ana asangalalako pa khomo.
mwina adiyako zakudya zimene mwina samadya nthawi zonse choti ndalama ija ilipo tikudziwa zofunikira ndi zambiri komano asangalale nawo mmene amasangalala anthu onse kandalama kamene alandirako mwina aonesese kuti ana adiyako bwino pa khomo. Aneva apemphanso makolo omwe akubereka kuti azibereka ana omwe akhoza kukwanitsa kuwasamalira mosadalira thandizo monga la mtukula pa khomo. Koma Khansala Patricia Longwe wakudera la Kavuzi komanso Mfumu Thula ati pomwe anthuwa akusangalala sikuli akumbukirenso kuchita mabizinesi omwe akhoza kutukula mabanja awo pomagula zipangizo zomangira nyumba monga malata. Mmodzi mwa opindula mu programu ya mtukula pa khomoyi Alice Mphande wati ngakhale awuzidwa kuti ndalama zomwe alandirazi akagulire zakudya zakhwasukhwasu pa tsikuli iwo ayamba agula zofunikira pa maphunziro a ana awo. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhata Bay ndi Renobert Tambamtuva Mzembe. Tipitire ndi nkhanizi mu lipoti lathu lapadera. Innocent Kumchedwa akutitengera ku msika wa Nsungwi ku area 25 mu mzinda wa Lilongwe komwe kulibe malo olongosoka omwe ochita malonda angamasunge katundu wawo. Malo mwake ochita malondawa akusunga katundu amene amagulitsa monga ndiwo zamasamba ndi zakudya zina mchimbudzi. Nsungwi ndi umodzi mwa misika yomwe imakhala ndi anthu ochuluka kwambiri mu mzinda wa Lilongwe. Pa tsiku anthu mazana amabwera mu msika umenewu kuchoka ku madera osiyanasiyana maka kudzagula zinthu monga zipatso, masamba komanso ndiwo zomwe zimakhala zotsika mtengo kuposera misika yambiri mu mzindawo. Komatu msika umenewu ulibe malo osungiramo katundu yemwe mavendawa amagulitsa, ndipo mapeto ake mavendawa akukakamizika kusunga katunduyi mzimbudzi izi. Ngakhale kuti mkati mwa mpanda wa zimbudzizi adakonza kachipinda kakang'ono kosungiramo zinthu, malowa ndi osakwanira kusungiramo katundu ochuluka, ndipo wambiri amagona panja mkhomokhomo mwa zimbudzi ndi mabafa. Kumbali yosunga katundu kuno kusungwi ndi zovuta chifukwa timasunga kunoku ndi malo osasamalika koma tilibe kwina kulikonse kuti tingakasunge. Timasunga kunoko molingali kuti sitingakasunge kwina kulikonse chifukwa malo ansika oti tingamakasunge ku katundu kunoko kulibe kusunga. Choswe chilipo chifukwa ena amathoma dzekeza masamba konkuno koma kuliko kuti pasipaja sipabwino. Koma chifukwa choti timasopo oyika katundu chifukwa choti timasungitsa konkuno. Akhonsolo ayina kuti atapeza ena abe malo oti ifeyo ngati osungiza katundu be patakhala malo ena ake ndikuti be zitokhala be zothandiza koma be kunoku timathandizika chifukwa choti kulibe kwina kulikonse kuti tingayike katundu timaona kuti kothandizika ndendi kunoku. Malo ochitira malonda aukhondo amachepetsa kufala kwa matenda komanso amachepetsa nthawi yomwe ochita malondawa angamakhale bwezi la mphasa kamba kakudwaladwala. Chinthu china chomwe anthu akuyenera kuzindikira ndi chakuti majelemusi komanso mabakiteriya omwe sitingathe kuwaona ndi maso amakhala kuti atizungulira nthawi zonse. Ndiye kumadya zinthu zosatsuka kuchoka pa malo osasamalika ngati awa ndi kuyika miyoyo pa chiopsezo. A George Jobe amayankhulapo pa nkhani za umoyo ndipo akuvomerezana ndi izi. Ngati zakudya sizisamalidwa bwino zimatha kubweretsa matenda osiyanasiyana kuphatizapo otsekula m'mimba. Ndiye masungidwe a zakudya makamaka zipatso masamba ndiwo zamasamba ndi zofunikira kwambiri. Zinafunika anzathu akukhonsolo akusite ndi atamayendera m'misika tikumaona kuti kupatuka nkhani ya ukhondo umene umadzuka masana koma kuti zikuchija kumasunga malo otani. Vuto lakusowa kwa malo osungira katundu m'misika silakunsungwi kokha ayi. Vutoli lili m'misika yambiri. Atamara Chafunya akuyankhulapo za vutoli. Malamulo amene amatiyenereza kukhazikitsa misika mu mzinda wathu amene timati mwina ma market bylaws satiloleza kuti ochita malonda m'misika adzisunga katundu kupanda asikapena kuti asanalandire chilolezo kuchokera ku khonsolo. Tikunena kusunga katundu mu msikamo sakuyenera kutero kapena kuti sitiloleza pokhapokha alandira chilolezo kuchoka ku khonsolo. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ilibe ma facilities kapena kuti malo amene anthu amatha kusungiramo makatundu awo
m'misika yathu ina iliyonse. Ndiye timatenga kuti uso ndi mwayi wa iwo ochita malonda kuti athe kumanga malo amene mwina angakhazikitse katundu wawo, ngati pa Chingerezi timati business opportunity, mmenenso zimakhalira m'misika ina iliyonse imene ili mu mzinda mwathu muno. Kulimbikitsa kuti misika izikhala ya ukhondo ndikofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Izitu mwachidule zikutanthauza kuti misika singakhale malo ofalitsira matenda. Izi zikatere zimachepetsanso ndalama zomwe dziko lingaononge pa matenda opeweka. Munkhani zina, mtsogoleri wa zipani zotsutsa ku Mozambique Venancio Mondlane wati azikhazikitsa yekha pa udindo wa mtsogoleri wa dzikolo pa 15 January pamene akutsutsa zotsatira zachisankho. Iye walengeza izi kwa anthu omutsatira pamene zionetsero ndi ziwawa zikupitirira mdzikolo, pomwe anthu ena akufuna kuthetsa ulamuliro wa chipani cha Frelimo chomwe chalamulira kwa zaka 49. Mu mzinda wa Maputo anthu asiya kuyenda m'misewu poopa kukodwa mu chipolowe, ndipo anthu okwiya atentha ofesi za Frelimo, polisi, banki ndi mafakitoli ena. Kuchokera lolemba kufikira lero anthu 21 ndomwe aphedwa. Ndi nkhani imeneyonso tafika pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Amalawi ambiri ati chaka chino sasangalala monga kale pa Christmas chifukwa cha kukwera kwa mitengo ya katundu. President Chakwera wakhululukira akaidi 22 pokondwerera Christmas chaka chino. Ndipo apolisi apempha anthu kuti ayike patsogolo chitetezo cha ana mnyengo ya chikondwereroyi chaka chino. Anthu omwe alandira ndalama za mtukula pa khomo awalangiza kuti azigwiritse ntchito mosamala. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Muna ndine Chisomo Nyirenda. Lilongwe Sayawe pa Krismasi.